bhagavantaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi adhikaraṇañāṇaṃ vajikaṇañāṇaṃ pariyosānakaraṇañāṇaṃ satthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhinnabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, guṇākaro ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyaṃ, vatthuttayaṃ vandanattabhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na bhāvanti tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, Saramāno so bhagavā evaṃ bahulaṃ sāvake vineyati. Evaṃ bhāgāya panassa bhagavato sāvakesu anusāsanā aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ, anattā, viññāṇaṃ anattā, sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mahācīnā mahājātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhadunnā dukkhaparetā sabbeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anasāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ Dhammaṭṭhitāpaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ. Tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ makhaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīkaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ ratanaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatāyaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va gharaṃ paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayaṭṭhena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayaṭṭhena dukkhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā āsarakaṭṭhena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ dukkhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānāpānasati. Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya paṭimokkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati, sato passassati, dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassāmīti pajānāti, rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassāmīti pajānāti, rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, abhipamodanaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, abhipamodanaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, aniccānupassī assasissāmīti sikkhati, aniccānupassī passasissāmīti sikkhati, virāgānupassī assasissāmīti sikkhati, virāgānupassī passasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkha bhikkhū bhāweyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ buddhānusaraṃ muni bhāweyya buddhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāsaṃ yesīti seṭṭho eko sabbe nikkhantiyā āhussu suddhasaṇṭhāno bhojanañca sattāraho sabbakārakate dhamme sabbe samāsayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādivijāhi sīlādhicaraṇehi ca susammiddhihi sampanno gaganābhidhāya nāyako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassāpi lokassa yathā nirāvasī satthu anekehi Lokehi sabbasattutamo ahu anekehi upayehi naradhammedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabbaattānukāsako pagghayā isā niyyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāya sabbadhammesu karuṇā sabbasantusu attattānaṃ parattānaṃ sādhikaṃ guṇasiddhi katthāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dayā yañciñca uttari disā manopi ca vassa rūpakāyo acintayyo asādhāraṇāyañce dhammakāye tathāvatati buddhānussati bhāvanā anupamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakammataṃ phasitvā kamato mesaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya esa ca me sukhī hontu majjhattā atha verino imaṃ me dhammakkhettaṃ me sattā hontu sukhī sattā tato parañca dasesu cakkavāḷesu catuddo samantā cakkavāḷesu cakkanantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā atha pavattā diyukkatā iti bhummā devā ariyā nariyā pi ca devā narā apāyatā dasā disā sucati mettānussati bhāvanā aviññāṇasubhanipaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇakaṃ ghāṇakandhehi asayo kālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāni dvisorasā paṭitamāti guṇapacchekujjaṃ kāyanissitaṃ akarovi asuci tassa kāye me guṇapīṭitaṃ khimi khimiva kāyo yaṃ asuci me samuṭṭhito anto asucisampanno guṇavaccakuti viya asucisantāne niccaṃ yathā medakatthālikā nānāgiriva koḷāvaso pakkacantanikā viya khandhabhūto rogabhūto samudayo samudayo attitisso titikuso papiṇṇaguṇapūpamoti asubhānussati bhāvanā pavattati pātuyā yathā sotthānīyā kāyaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama issati uppādeyya na hevedha maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya etati issakaṃ anivattantaṃ sattakaṃ amanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjula pubbula usavaṃ saralājiparittayaṃ kattha kho variphuttassa sabbatthapi avariyo suññasantānavo niddhimudhimudhi jinatthavayaṃ kateti maraṇaṃ khippaṃ kātumatissati tathāpaccayānañca veghañca bāhirajjha cupaddavā maraṇamissāmi maramāno anukkhananti maraṇānussati bhāvanā bhāvitā caturārakkha āvajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthumhi atha acchitā viriyo jāti jarābyādhi joti apāyā atītā appaṭighātā vata dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto ca sayamāpiceva imaṃ vithiyo asevate sattā matā hitābhilābhi huti sukhī vipulaṃ gahaparipanto tesaṃ dukkhaṃ no nivārentu mataṃ sukhena. Namāmi buddhaṃ guṇa manasā dadantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakālo sugandho gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakālo sugandho gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakālo sugandho gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Nāgāthā. Buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ rataṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjācaraṇajātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu hotu svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitāya. Devānaṃ hitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍena manussehi pāvake byagghe na jīvite bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ maraṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvite catu pañca ca sataṃ tiṇakkhattā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ niyyāya samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbapāṇisu. Dasaseṭṭhakaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katā puññakkhettaṃ. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Asamatinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhū upadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devakāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Thanayanto savijjuko tattha so paccudāvatti, saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca āgū maṅgalasuttake, samācite dhammacakke parabhave devatā samitiṃ tattha. Appamāyā anāpakā dhammābhisamayo, ye ca gaṇanāto asaṅkhāyoti. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaddakaraṃ, apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmentu sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, bhūtesu bāḷhaṃ katvāna bhikkhāya, divā vā carato ca haranti ye baliṃ paccupaddavānaṃ abhikaṅkhamānā te bhummanussā tanūpanubhāvā bhūtavisesena mahiddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharajā mahāsāgare uṇhissuriyasantapāpe jale udakaṅkhiya tathā kaṅkakūlā nāsenakkhā pakā yanti divārattiṃ majjhe upanissatinā evaṃ citte saha tattha saha ñātibhi pīḷito tena no kho upāyena jātidukkhā pamuccayā vichittayitvā dhammattha saccaṃ addasavā sayaṃ sacce katvā pamuccesi. Kaya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintayā akāsi saccakiriyaṃ yaṃ loke duvassa sataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭṭhosmi viññūhīnaṃ nābhijānāmi sañcicca ekapaññaṃ viviccetaṃ etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ kathassa nāsāya kakhaṃ sokāya rāsehi majjhe sokā pamuccayā sahagatā pajjunno abhivassi yathānānīnañca puriso saccena abhivassatha evarūpaṃ saccavaraṃ katvā viriyamuttamaṃ vassāpesi mahāmeghaṃ saccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, vajirakkhittiyā pākārajjhā dīgharattindiyā, arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā, dīghāyukā balā sampannā upetā sukhī thitā, etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Vinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto.